Hello, this is Deepika ma'am. Welcome to Deepika's tutorial point. Gas stove, stove, stove. Kahi, plate, plate. Saloni, safe, safe. Belna, rolling board, belna, rolling board. Belna mari, rolling pin, belna mari, rolling pin. Tewa, griddle, tewa, griddle. Zali heta, skimmer, zali heta, skimmer. Khunduna, mortar, khunduna, mortar. Khunduna mari, pestle, khunduna mari, pestle. Heta, ladle, heta, ladle. Samus, spoon, samus, spoon. Kata samus, cutlery, kata samus, cutlery. Plate, platter, plate, platter. Khorahi, colander, khorahi, colander. Suri, knife, suri, knife. Tema, container, tema, container. Kata samus, fork, kata samus, fork. Ghutoni, chana, ghutoni, chana. Bati, bowl, bati, bowl. Gilas, glass, gilas, glass. Piola, cup, piola, cup. Dhakoni, lid, dhakoni, lid. Fetoni, whisk, fetoni, whisk. Sakoni, strainer, sakoni, strainer. Saucepan, pot, saucepan, pot. Pota, grindstone, pota, grindstone. Nemu tenga sepa jontro, lemon squeezer, nemu tenga sepa jontro, lemon squeezer. Bakoli gusua suri, peeler, bakoli gusua suri, peeler. Heta, turner, heta, turner. Jug, milk can, jug,
milk can চেপেটা হেতা spatula চেপেটা হেতা spatula কেৰাহী wok কেৰাহী wok পিহনা grater পিহনা grater বটল খোলা যন্ত্ৰ bottle opener বটল খোলা যন্ত্ৰ bottle opener আৰু এনে ধৰণৰ নতুন নতুন ভিডিঅ' পাই থাকিবৰ বাবে আমাৰ দীপিকাছ টিউটৰিয়েল পইণ্ট ইউটিউব চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰক আৰু লগতে ভিডিঅ'টো চাই কেনে পালে তলৰ কমেণ্ট বক্সত কমেণ্ট কৰি জনাওক আৰু লগতে লাইক এণ্ড শ্বেয়াৰ কৰক